Sikunika udumo. Sikunika udumo. Haleluya. Haleluya. Udumo likufanele. Udumo likufanele. Udumo likufanele. Imbeko likufanele. Uloyiso likufanele. Inhlonipho likufanele. Ungcwele ngowesolo, ngowesolo, ngowenaphakade. Kuwe iyaqaliphaliswa iphakathali. Sikunika udumo, inhlonipho, inhlonipho, inhlonipho. Haleluya, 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 haleluya. Ufanelwe ludumo, ufanelwe ludumo. Thank you, Jesus. Khuluma nathi ebusuku, busisa izwi lakho. Ngosuku lokuqala sizowuthetha ngayo. Khuluma nathi emalanga ube nathi uyagcina. Khuluma nathi emalanga ube nathi uyaqala. Thixo wethenele, Thixo wethena amandla, thetha nathi ebusuku, Baba wethu ongcwele. Thetha nathi ebusuku ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Yabasebendawo ngegama likaJesu, ube nathi ukuhlobana kwamazi kwalusuku lokuqala. Bakhona igama lakho, abantu bakho bayakhonzela. Father, we thank you. Egameni leNkosi. In Jesus' name. Siyahlala phansi. Sikhona ekhaya ithini ithini masingathiyeki. Alutho. Xa sikhona sobona. Sohlala naye. Labafo, odade labafo, kunjani lapho? Kunjani? Uma ukhathazwa, ukhathazwa ubani? Yami imithwalo, imithwalo iyobalula. Iyohamba kalula. Izohamba ibambisela. Yebo bakithi, yebo bakithi, yebo bakithi, yebo bakithi. Yadwale solo. UJesu ufanele. Asithathe ithuba, sizongena ezwini leNkosi, bathandekayo. NdingwakwaFulani, ndixolelwe izolo besesitshilo kule ndawo. Sibonga uYesu owayifikelayo impilo yam, wandixolela izono. Igama leNkosi uJesu malibongwe, amen. Siyabulela kakhulu kuYesu ku-day one wemvuselelo. Sesikhona, abathandekayo. Sibulela abantu abakhoyo phakathi kwethu, sibethela izandla ngoba ukhona. Ngegama leNkosi sifuna isithathe umfundisi uTyani ekhona phakathi kwethu, naye umfundisi uMtashe, bonke abefundisi, bonke siyababuyisa ngegama leNkosi. Izulu lithande ukuba sibe ngolu hlobo namhlanje. Haleluya! Sizobona amazwi kafutshane, asifuni ulibazisa, abathandekayo. Sinomthandazo uba u-8 abethe sesiphuma yonke imihla ukuze i-transport abantu zingabashiyi. Ngegama leNkosi sizama uqala ngo-6 ukuze ngo-7 lo kungene izwi leNkosi, ukuze abantu bakaThixo sibakhulule ngethuba, bathandekayo. Asizimiselanga ukuba bade. Andibonge igama leNkosi. Cela sibone le ncwadi yamaHebhere, chapter number 1. Sizawufunda uverse number 1, sibone le ncwadi kaJohn, uJohn, uvangeli ngokubhalwa nguJohane, kuchapter number 1. Sizawufunda uverse 29 yedwa, sibe sesiyathandaza ngegama leNkosi. Siyabulela kakhulu, bathandekayo, ubukho benu. Asithathi kancinci loo nto leyo. Sisayiqala le-revival, igcwale apha ngolu hlobo. Loo nto leyo, we are not taking it for granted, yinto enkulu kakhulu. Igama leNkosi uJesu malibongwe. Funda ke lencwadi kaMahebhere, chapter 1, ngoba njengoba silapha asizange zokwakha cawe, siqala lo mshikashika okanye siqala le movement ukukhangelela uJesu abantu. Igama leNkosi malibongwe. Unobangela siqale lento siqalayo, asijonganga kwakha cawa, sijonge ukwakhela uJesu abafundi. Icawa zinamahlamente. Igama leNkosi uJesu malibongwe. Ezicaweni zethu akhona amahlamente. Ngeke sikwazi ukuyokha icawa kwezicawe sezigcwele ngolu hlobo. Asithunywanga icawa, icawe already sezikhona, kodwa sihlangene ngolu hlobo. Ukuzokwakhela uYesu amahlamente. Icawe zinabo abantu baninzi, kodwa uJesu unesikhalo sokuba akanabo abantu. Abantu bakhona ezinkonzweni, kodwa uJesu unqatshelwe zii-followers. Abantu abaninzi abakhoyo ngoku, they are the followers of man. Kwange kakhulu abalandeli babanye abantu. uYesu wacitshelwa ngabalandeli. Abantu banamhlanje bakhonza kakhulu, bebhiliva kakhulu abanye abantu. Abantu banamhlanje ngabantu ababhiliva kakhulu ezicaweni zabo, bengangenwanga ngaphakathi. That is why bengatransformwa, ngoba uYesu xa efika emntwini ecacile upriest nothikawo, kucace kulo mntu upriest nacace icawa akhonza kuyo, kucace upriest ofikileyo. Now lo mntu uma ecacelwa upriest, uma ifollower kaJesu, ngoba ifollowers kaJesu azenziwa ngabanye abantu, kodwa zenziwa ngabantu abacacelwe nguKristu, ngoba umntu akaphunyuki ebandleni esono engacacelwanga nguKristu. Ukuze umuntu abe namandla okuphunyuka emandleni okufa nasemandleni esono, kufuneka lo mntu acacelwe nguJesu. Nawo abantu abaninzi ke abaphunyuke emandleni esono ngoba baphelela kwabanye abantu, bangafiki kuJesu. Funda, mntana, sithandaze. Le ncwadi yabaHebhere chapter 1, sawuthatha imizuzu, siyafunda nje, siyayiproduce, abathandekayo. Chapter 1 verse 1, ncwadi John chapter number 1 verse 29, sithandaze. KubaHebhere chapter 1. Sikhawuleze, mntama, sibaleke, siyathandaza hamba. Amaxesha ngamaxesha. Uthi lo mbhali, amaxesha ngamaxesha emandulo uThixo wathetha nookhokho bethu. Yimake, uThixo, funde kwisiXhosa esidala, wayethetha nookhokho bethu. Funda kwisiXhosa esidala 75, hamba. UThixo wayethethile nje. UThixo wayethethe nje kudala ngeendawo ezininzi. Uthi lo mbhali, uThixo wayethetha ngeendawo ezininzi nangeendlela. Yimake, wayethetha uThixo emandulo. Uthi lo mbhali, wayethetha uThixo, ethetha ngeendawo ezininzi, ethetha ngabaprofethi, ethetha ngababingeleli apha nangeendlela ezininzi. Ethetha ngeendlela ezininzi, funda. Koobawo. Wayethetha ngobawo, ethetha ngeendlela ezininzi, wayekhuluma ngabaprofethi, ethetha ngeendawo ezininzi. Jesus. Kodwa ngoku, funda. Uthethe ngale mihla. But now uthetha kula mihla yokugqibela. Eli xesha lixake ngolu hlobo, eli xesha lixakileyo, eli xesha lamlitshe, eli xesha lokukhitshwa kwezisu, eli xesha lokubhayiswa kwetrans, eli xesha lokuphupha kwabantu emhlabeni, eli xesha lokufa kwabantu kulomhlaba. Othi lombhali, but now. Akathethi ngabaprofethi, uthetha ngonyana wakhe, uthetha ngoYesu, uthetha ngendoda eyahlatshwa emnqamlezweni, uthetha ngendoda enamandla, uthetha ngendoda ephilileyo, uthetha ngendoda eyisukufa, uthetha ngendoda ephilayo, uJesu. Kule mihla inje uthetha ngoYesu, uthetha ngoYesu. Bakhona abapostolo, bakhona abaprofethi, kodwa ngale mihla yokugcina sonyulela idonga egotyiweyo kula madoda lomhlaba agotyiweyo. Ikhona indoda egotywe kunabantu bonke, kula madoda akhonzwayo, kula madoda akhothanyelwayo. Ikhona indoda agonyela ukhothanyelwa. Kukhona amadoda agcwele umhlaba athanda uvumo lukaJesu amelane ngalo. Kunamadoda agcwele umhlaba esabelana novumo lomntu ahlatyelwa lona. Kunamadoda agcwele umhlaba ahluphana novumo lwakhe. Ndifuna ukuxelela ubani uJesu omisiweyo, ubani uJesu onamandla. But now, uthetha ngoYesu. You follow Christ. Ngoba uthetha ngoYesu. Sijonge kuKristu. Ngoba uthetha ngoYesu. Amehlo wethu asibile ebantwini. Ngoba kule mihla yethu akasathathi ngamadoda adlungusha bhubhe, akathathi ngamadoda ahlulwa lintwaba, akathathi ngamadoda ahlulwa kukufa. Uthatha ngonyana wakhe, uthatha ngoJesu. But now uthetha ngonyana wakhe ukuze uThixo azukiswe. Silapha ukuzonyathela bonke amadoda aphakamileyo. Silapha ukuzophakamisa indoda eyalinyazwayo. Silapha ukuzophakamisa onathi xa inophakama kuphucuka iAfrika. Silapha siyophakamisa onathi xa inophakama ayibrazi abakubrazi abaphila kwisibabisi bashiye izibabisi zabo. Silapho siyophakamisa indoda ethi xa iphakamile amantombi afebayo ahlukane nokufeba kwawo. Silapho saphakamisa indoda ethi xa iphakamileyo abadayisa ngemizimba basuka esitratweni bangene ngaphakathi bamise bawashipha. Haleluya! Jesus. But now uthetha ngoYesu. Indoda esatywa yinye ngoku. Abanye amadoda siyawahlonipha. Noba iyanointed kangakanani, siyayihlonipha, asiyithothameli. Ngoba bayadole anamanyala ekhona. Ihlonipha indoda nangamankazana enkonzweni, inike ubheko phakathi ikhothamele. But now, uthetha ngoYesu. Indoda yangena kwaPilato, uPilato wahlamba izandla engaliboni ityala kule ndoda. Indoda engenasono, inzalo yosifazane. Baba uThixo ekuweni kombethe kwaprofethwa kwakuntshontsha uSathane inhloko yenzalo yesifazane. Ngamanye amagama ayondoda zawa indoda nenkazana, kodwa indoda yoba namandla bakulilawula lilizwe. Ayondoda zawa inkazana nendoda, kodwa indoda eyozalwa inkazana iyodwa. Amanye alapha amadoda azalwa nguma notata, indoda eyazalwa inkazana yodwa. Jesus, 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 Jesus is the Lord. Jesus is the King. Jesus is our King. Xa ephakamile, ngeke sibe kule mesi sikuyo. Nazi ezinye izinto ezibamba sibe kule mesi sikuyo. Ingxaki uhlile, kwaphakama enye, kuphakame igift, washiyeka sehlelwa ivalue. Uba yiworshipper lo unesipho esikhulu, siyamkhonza, sikhothamela yena. There is only one way. Ndiyawasizela amakhosikazi namadoda ashaya uzuko kaThixo angazange angene emnqamlezweni. Niyothini ngomhla wokugqibela? Funda le ncwadi kaJeremiya chapter 5 verse number 30. Funda phambi koncoma mdala 96. Ngamamkela uMsindisi wami. Ndiyayintrodusa isimanga. Awuthetheleli akazanga ukuthi ungene kanjani, kodwa naku aphakathi kwami. Funda chapter 5 Jeremiah verse 30. Uthetha ngoYesu. Sizomisa xa ephakamile, iyawusinda iAfrika. UShembe akanawo amandla, bayabhubha. UShembe ushiya onyana bakhe esihlalweni. Ulihlanyana, akanawo amandla, bayabhubha. Ulihlanyana ushiya onyana bakhe. Oh, haleluya! Uma bekehlalweni, enye indoda engathathelwanga sihlalo. Haleluya! Enye indoda. Amanye amakhosi akubhubhiyona, ubhubha abalandeli, ebhubhela amanye amakhosi. Enye indoda eyashiya abalandeli, kwafa yona esikhundleni sabalandeli. Abalapha president ubhala ngamakhasi abalandeli, efela bona, kodwa wethu umongameli eyathi inkosi wahlatshwa yona, wafa yena. Ohlatshewa, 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 onenyaselwa. Hallelujah. Jesus. Funda. Jeremiah chapter 5 Chapter 5 verse 30. verse 30. Njengenyoka iphakanyiswe inhlahla, we must lift him high. Jesus. Xa exhonyiwe, isibona sinje, baxhonywa yena, baxhonywa yena. Sazibona ubuze, ngoba ngeke uphile nezijono zakho. Uphakame kuYesu. Uyazi wayephakamile. Ubona izono zakho. Futhi xa sibili asibani nokuwa. Asibani ngohlabelela. Xa uYesu efikile. Hayi. Asibani ngamantini. Utshintsha ikhalenda. Hayi ngapreacher. Hayi ngamavesi. Xa yafikile. UJesu. Ngathi cawa. UJesu. Ngathi cawa. UJesu. UJesu. Jesus. Jesus. Funda sisi. Kuhle isikizi Kuhle isikizi. elothusayo lomhlaba. Yima mhlaba kuhle isikizi. Elothusayo. Lomhlaba. Yo. Wehle isikizi. Elothusayo. Yo. Hapha. Abashumayeli bashumayela ubuxoki. Yo. Kushunyayelwa ubuxoki. Kushunyayelwa izisu. Shumayela abantu abalambileyo. Shumayela abantu abafuna imali ebantwini. Hamba. Ababingeleli bona bakhokela ngokwentando yabo. Abafundisi bakhokhela intando yabo. Hamba. Kanti nabantu bam bayakholwa. Nabantu babo. Jesus. Bakholwa yiloo nto. Bayithanda le nto. Yokuyekwa nje bangaxele. Umisono siyabulala. Bakhona. Bakhona abantu babo. Ukuxelela uba uright unje mntana as long as usashuma. Bakhona. Bakhona mntana uba neminye ikwekwe as long as mntana usekhona kule ndawo. Abantu babo bayakholwa ile nto. Andiboni igama lenkosi. Abantu bam bayakholwa ile nto yokuphakama kwabaprofethi. Abantu bami bayakholwa ile nto yokuphakama kwabapostoli. UJesu akaphakamanga. Sizawakhama amadoda aphakamisiweyo. Jesus is the Lord. Inkosi iyaphila. Uvukile. Iyaphila. Hallelujah. Oh Jesus. Kodwa nothini ngomhla wokugqibela? Ngizayithini lo mhla wokugqibela? Oh, Jesus. Phakame kakhulu. UJesu engaphakamanga. Awuthini? Uthini? Uthini ngomhla wokugqibela? Awuthini into yakhe? Awuthini? Awuthini? Amadoda abethi keyboard engasinzwanga nizawuthini ngomhla wokugqibela? Amaworshipper worshipper evuka emadodeni nizawuthini bantu ngomhla wokugqibela? Kawayibona uthini? Ngoba ngeke usifihle kuye. Ah, when is Jesus is up? Abantu baphila holiness. Xa kuphakama amadoda ezawudini. Nizandini. Sivale ngale ndawo la. Uyabona abantu. Xa ungumshumayeli. Before badla uJesu. Baqale badla umshumayeli. Ayibona igama lenkosi. Bathande umshumayeli abantu. Makambona omnye umntu ngaphandle komshumayeli. Nawo umsebenzi kamshumayeli. Shumayeli. Bathi abantu basuse kuwo mshumayeli. Jesus. Ngoba baphele lapha. Bahlale emanyaleni. Ngoba baphele lapha. Bakhonza bengasiyekanga izono. Abaphele lapha. Bakhonza bengasinto. Bakhonza bezithunzela. Bakhonza bengakuzinto. Kodwa badlulise umshumayeli. Base kumdali wabo. Base kuJesu. Base kuJesu. Badlulise imali yakho. Badlulise enkonzweni yakho. Base kuJesu. Sosinda ngoYesu eSouth Africa. Yazi bazawusinda ngoYesu. Asifeba nathi njengabanye abantwana. Bafika ivangeli. Bafika ivangeli. Yini yafika mfowethu? Yafika ivangeli. Yafika ivangeli. Yafika ivangeli. Uthetha ngoYesu. The man eyashumayela emhlaba John. Abashumayeza abantu bayiva. Abashumayeza abantu bayiva. Vuka ngabantu. Abantu bayikhonza. Esithi awungumKristu. The man who had an encounter with God. Not indoda evuka yashumayela. Kwamele intathazo abantu aba bavuke bashumayele. Badola umhlaba bahlenza isizwe. Oh, bavumela uba ungakwazi ukukhonza. Eh, o safe, one safe, always safe. Madoda amanyala. Ahlenza umhlaba. Bathi umuntu usindiswa kanye, umxoxo. Ngoba usindiswanga xa usavuka emakhondweni. Hallelujah. Hallelujah. Abona igama lenkosi. The man John, the man who had encounter with God. Bathi xa beyikhonza abantu, beyithi nca abantu. That man, yajongela ndixele nantsi imvana kaThixo. UJohn zangafuna zishumi zayo. UJohn zangakhangele iminikelo yayo. Haleluya! Haleluya! Wathi nantsi imvana kaThixo iyathwala, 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 ithwala liphara elirobha abantu emhlabeni elixakileyo. Indoda abantu abathi babeyipheka bathi bayiseleja nayo bayisibona ibangasingafa kodwa uJesu ayithwalele. Uyathwala, uyathwala, uyathwala. Usibona sibahle kanje, sathwalelwa, sathwalelwa, sasibabile nathi, kwakungekho nto ingasiceda. Wasithwalela, wasithwalela, wasithwalela. UIsaya umbetho ebambebambetho amajoni lambetho amajoni akhe uJesu. Asibe ngenyawo, sibe ngenyawo, sibe ngenyawo. Jesus, siyayiproduce. Siyayiproduce. Sizawushumayela ngomsho. Oh yes, Jesus. Senzela uba siqale ngawo ngolu hlobo. Vala amehlo akho solula izandla phezulu. Nkosi ndiya ndiyavela kuwe ndikunika ndikunika impilo yami ayiphathwe iphathwe impilo. Uyikhona indlela yami. Nkosi ndiyaphela. Ndiyaphela kuwe. Ndikunika impilo yami. Ndikunika impilo yami. Ayiphathwe. Iphathwe impilo yami. Uyikhona indlela yami. Ndoba izandla phezulu enkosini. Sivala amehlo ethu sithandaze. Bawo ingcwele siyabulela kakhulu. Haleluya. Siyabulela. Siyabulela. Haleluya. Siyabulela. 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 Haleluya. Master Jesus. Siyakuphakamisa. Siyakuphakamisa. Buyela endaweni yakho. Buyela endaweni yakho. Nakubusa usikhalele. Nakubusa ukhalele. Buyela endaweni yakho. Nkosi yamakhosi. Haleluya. Haleluya. Thank you, Jesus. Oh Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Oh Jesus. Oh, Yesu. Oh Nkulunkulu. Siyabulela ngale Oh Mthwalane. Siyabulela ngale Oh Jesus. Master Jesus. My God. Thank you, Lord. My Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh Jesus. Thank you, Jesus. Siyabonga. Thank you. Siyabulela. Thank you. Siyabulela. Hallelujah. Oh Nkosi. Hallelujah. Siyabonga. Hallelujah. Siyabonga. Siyabulela Yesu. Oh Jesus. Umkhethosini. Oh Nkulunkulu. Wavula ikhwapha. Oh my God. Wangena umkhonto ekhwapheni. Siyabonga. Wavula ikhwapha la. Siyabonga. Wangena umkhonto. Siyabonga. Wadoda ungenatyala. Baba wethu Thank you, Jesus. Siyabonga. Thank you, Jesus. Sivala amehlo wethu. Sithola izandla ezantsi, sithola izandla zethu. Ngoba ndifuna uthandaza. Vala amehlo wakho. Vala amehlo wakho. Sobuyisela iCape Town back to God through Christ. Uma ekhona umuntu olapha endlini ozivele nokutyala. Ngexesha kushunyelwayo ubona izono zakhe. Lo muntu uyazibona lo uba andisasindiswanga. Izinto kulonyaka zindibethile. Ndanikezela. Ndanikezela. Uyaphela unyaka ngoku. Ndibuyela kuwe. Ndibuyela kuwe. Ndilimele. Undibhaqile Thixo. Andifani nonyaka ninje. Nkosi ndibuyelo. Ndibuyelo. Ndibuyelo Nkosi. Nceda impilo yami. Ube khona lo muntu. Olula izandla zakhe phezulu. Olula izandla zakhe phezulu. Ndibonise ngesandla. Ndibonise ngesandla. Nkosi msikelele olula izandla zakho. Ayiqadi. Into esumele ebantwini. Ukhona obonayo. Ukhona obonayo. Ayiqedanga nto. Ndashaya izandla. Ukhona obonayo. Balothi ndiyaguquka. Ndibonise ngesandla sakho. Thank you Jesus. Lo myalezo ndiyawuguqukela. Amadoda ndiyaguquka. Akalahlwa kwaphela uThixo. Uyabuya. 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 Kuyabuywa. Lolu izandla zakho. Cela unophakamise izandla zakho siswabuze ngaphambili. Ngegama lenkosi. Ungeza ngaphambili. Wena uxhome izandla zakho. Sikuphe umthandazo. Woza mfundisi umdashi uzothandaza. Thank you Jesus. Sifuna uthandaza. Sifuna uthandaza. Akalahlwa kwaphela uThixo. Akalahlwa. Kuyasukwa. Kuyasukwa. Yena ulahlaba wesuka. Yabo tata nomama kuyasukwa. Kuyasukwa. Masiziphakamise sonke izandla enqubeni sizalulele kuThixo egameni likaYesu waseNazaretha. Bawo uThixo wethu ise wenkosi yethu Yesu Kristu waseNazaretha. Uthe Nkosi yami masizithobe phantsi kwesandla esinamandla ngelona xesha siyakuphakanyiswa. Kungcono Nkosi ukuphakanyiswa nguwe Thixo wethu sinentobeko yentliziyo Bawo kunokuziphakamisa sisigwagwisa. Thixo wabonamandla Nkulunkulu wethu sisondela kuwe nangayo le yure Baba wethu onamandla onke Yehova Thixo wemikhosi sibambisise isandla sethu Nkulunkulu wethu usalusele ezindleleni zokulungisa Thixo namandla ngegama lenkosi Yesu waseNazaretha Baba wethu onamandla onke Nkulunkulu wakwengcwele sincede Nkosi Bawo ophileyo Thixo namandla ngegama likaYesu waseNazaretha Nkosi sibetheleleke kuwe Thixo namandla sakheleke kuwe Nkosi yamakhosi Thixo wethu ongcwele njengoba kubhaliwe kwathiwa iingcambu zethu mazandele kuwe Nkosi Yesu Kristu Baba wethu onamandla onke ngegama likaYesu waseNazaretha siyenze intando yakho sinokuthobeka konke kwentliziyo njengoko utshilo ezwini lakho wathi bawo masiyithabathe yakho idyokhwe ilula kwaye sifunde kuwe Thixo namandla onke njengoba ngoba wena unobulali nokuthobeka kwentliziyo Baba sisondela kuwe Thixo namandla onke Nkulunkulu wethu igazi lakho Bawo Nkosi yam lisihlambile izono Thixo namandla onke njengoba ingcwele ngegama likaYesu wasimisa phambi kwakho Nkulunkulu wethu ongcwele singabangcwele ngokukholwa enkosini uYesu Kristu inkosi yakho Bawo wayithuma ukuba isifele Thixo namandla onke ngalo mzuzu nokokuba bekukhona ukuzigwagwisa ezintliziyweni zethu nokokuba bekukhona impakamo encinci Thixo namandla siyathandaza Bawo sincede sehle Thixo wethu ophilayo ngegama likaYesu ngoba uzuko lwakho Bawo awulisheli namntu uNkulunkulu wethu ongcwele ngubani na kaloku Thixo wethu owaya esiphambanweni. Yesu Kristu.